O le lauga i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le a ou le faaaogaina le Tusi Faitau lea e i ai i o le pei o le Tusi o le Kenese ma o lo o i ai i totonu o le Tusi Faitau Aso. Ae na ua faafofoga i ai ma silasila ua vagana le Tusi o le Salamo lea ua faaaoga ia ma le Feagaiga Fou i le Tusi o Roma. Ae fia faaaogaina pea le autu. A o le matua la, o le a maua mai lea i le Tusi o Roma, o le 12 le mataupu, a o lona fuaiupu e 8. O lo o i ai i le Tusi o Roma 12 fuaiupu e 8 e faapea, O le a le atoa i ai le fuaiupu. O le fai mea ia faia ma le matamau. O le fai meaalofa ia faia ma le loto fiafia. O le fai mea ia faia ma le loto mau. O le fai meaalofa ia faia ma le loto fiafia. A le autu lea i ai i le Tusi Faitau Aso. Fai mai le autu, ia iloa ona leoleo lou loto. Ia iloa ona leoleo lou loto, ia iloa ona leoleo lou loto. Ia iloa foi ona leoleo o tatou loto. Ia o le autu lena. Ia, faauiga e le tagata ia le autu, po o le a lona uiga. O le upu lena lea o le upu leoleo. Ia afai e leoleo lona uiga la e i ai le au sikulaki e omai e leoleo o tatou loto. Ia pe omai foi ni leoleo. Ia aua o le tiute lea faaleoleo. A o le loto lea i totonu i i. Ae pe faapefea la ona leoleo? Aua o le fesili tele lea. Faapefea ona o tatou leoleoa o tatou loto? Faapefea ona sau le sikulaki e sau e tu i i ae leoleo le loto a? Ia tai, e pule lava le tagata ia i lana ia faauigaina. A o le manatu o le failauga, tuu loa i ai le upu o le pulea. Ia iloa ona pulea lou finagalo ma lou loto. Ia iloa ona pulea. A le fesili, e pulea faapefea? Faapefea ona o tatou pulea o tatou loto? O le gagana masani e matai i le taimi o faatau. Fai mai le upu e tautu i ai toeaiina. Ia, ua lelei. A oo loa ina faigata ona fai le faatau, ona faapea loa lea o le isi matai, ia ua lelei, o le a ou pulea e au ia lou loto. O le a la lona uiga? O le a ou pule au i lou loto. Afai ua ou pule i lou loto, ua ou malie, o le a ou tapuai. Ae alu e fai faatau. Ua ou malie, ua ou malie, ou te nofo, ou te le lauga. E ui lava ina ou iloa o au e tatau ona lauga, a ua ou malie ou te le lauga. Ua ou pulea lou loto. Lona uiga, e afua mai le loto fuatia ifo lelei. E afua mai le loto fuatia ifo lelei, ua fai ai le faaiuga tonu ma le faaiuga saʻi. Ae faavae le faaiuga i luga o le alofa. Lea la e fai mai ai le faitau a le atunuu, E sili lava le toa na te pulea lona loto, nai lo le toa na te aea le oe. O le na te pulea lona loto, o le na te faia le faaiuga i lona loto fuatia ifo e faavae i luga o le alofa, o le toa lena. O lona uiga la, so o se faaiuga e fai i luga o le alofa, o le faaiuga manaia lena. O le faaiuga lena a le toa. O le a lea, e le o ni upu a au upu lea. Lea e faaaoga soo e tatou, e sili lava le toa na te pulea lona loto nai lo le toa na taea le oe. Ia, upu masani ua tatou faalogo i ai. Ae faapefea la nai lo le toa? La nua lea na taʻu le toa. Ae mafua mai fea? E ala ona pulea e le tagata lona loto, ona ua ma, ua, ua mauaa le alofa. Faavae i luga o le loto alofa. Fai mai le aposetolo o Paulo lea sa tatou, lea se fai ai le tatou matua, o le fai mea ia faia ma le matamau, o le upu faa-Peretania o lo o i ai, o le generosity. O le upu o le generosity. Ia faauiga ifo ai faa-Samoa. O le loto fuatia ifo lelei, o le na te faia se galuega, ia faia ma le loto fuatia ifo lelei, e faavae i luga o le alofa. Manaia ia upu a Paulo. Ae i lalo ifo la, o la e fai mai, toe fai mai Paulo, a o le na te foai atu ana mea, sau loa ma le simusima, ia faia ma le loto fiafia. Matagaluega, ua uma le lauga. O le na te foai ana mea i le aso ananafi, ua outou faia ma le loto fiafia. So o se mea e faia ma le loto fiafia e manogi i luma o le Atua. So o se mea e faia ma le loto fiafia e feoai ona o le loto fuatia ifo lelei e fia silasila i ai le Atua. E oo ai lona manogi i luma o le Atua, fai mai le agelu, Konelio e, ua oo ai i luma o le Atua le manogi o au meaalofa. Le aso ananafi, le Matagaluega e, ua oo ai i luma o le Atua. Lo outou agalelei, lo outou faituga taulaga, ua mativa le taulainu nai ona poto i outou maota ma outou laoa. Ua mativa le taga. Aisea? Lo outou soifua ua tuto mo le Atua. Le taulaga na tapena i le loto atoa. E se le leaga o lenei mea o le fia tagata iloa. Ua ta fia tagata iloa i luma o le sinoto. Talu oe. Tapaau aiga, taufetee ma le mamalu o le Matagaluega seia oo lava i alo ma fanau, ua ta fia tagata iloa. Fai mai le tala e fai i Pule ma Filituu le malae o lo o i ai oe, Falealupo, le malae na tauilo ai Malo. Ia ua manogi le sau o le alii o le po. Ua manogi le sau o le alii o le po, le pua taupea. Le pua taupea. Lau outou taulaga lea. Ua faapei o le taulaga a le fafine na tatala atoa lona soifua. Le ulunato tautele e faamemelo i ai tinā. A ua uu ua sasaa i aao o Keriso, ua faamaumau le taulaga. Ua ave atoa ma le ola, ua tatala le foga o le lauao o le tamaitai, o le laumua o tamaitai e faapelepele i ai, e faateteine i ai. Ua tatala, ua soloi ai aao o le Alii. A fai mai ua tumu le fale i le manogi, le manogi o le pua taupea, le manogi o le alii o le po, lau taulaga ua osia. Ua tatala atu ona faamalama, ua lele matagi, ua soo tuluiga o le lalolagi. Le taulaga osi i le aso ananafi, o le tatalo a lo outou faifeau ma lona toalua ma lana fanau. Matou te tatalo faatasi ma Tavita, le Atua e, ia e faamanuia lou nuu. A lea sa tatou faitaua mai le Salamo. Le Atua e, ia e faamanuia lou nuu. Faamanuia lau Matagaluega. Faamanuia aiga taitasi. I lalo ifo o le fuaiupu e 7 o lo o i ai e faapea, ia olaola ou laueleele ma ou laufanua, ia fua tele mai. Lona uiga o le faamanuiaga a le Atua e augatupulaga, e le muta. Aiga e ma tapaau ma le mamalu o le Matagaluega, la outou faatautetee, O lagona na o le aso. O le lagona o le loto faafetai. Faafetai i faitauga. Faafetai le agalelei. Fai au ma sui o lou toalua ma lau fanau, matou te faapea atu, ua malie le faaaloalo. Ua malie tausi, ua malie alofa. Taulaga sa tapena i le loto ma outou finagalo alofa, ua tau a ua tini. Ua le o le tao o le fisiga, a o le tao o le fusiga. Ua ulutonu la outou faamoemoe, foi le viiga i le Atua. Ma te faapea atu ma le tinā ma le fanau, ua faafetai, ua faafetai, ua Na o lenei. Alu Iakopo e faafeiloai lona uso o Esau. Feiloai Iakopo ma Esau, fai mai lea o Iakopo, Esau, ou te olega atu ia te oe lou uso. Ia e talia mai lau meaalofa ia te oe. Taufetee ma le paia o le Matagaluega, ua pau o se mea ua totoe i le ato o lou matua. Sau se taimi. Taufetee le paia o le Matagaluega. Ia itiiti lava e le gamea. Ua na o le $1000 e fai meaalofa atu ai. E le lanu, e le lilo lo outou agalelei. Faatele e le Atua aua le tatou Matagaluega. Ia e fesoasoani i a tatou pili totogi. Pule oe Keriso i le soifua galulue o lau fanau. Mai atumau mai o matou luma, le manuia tolutasi o le Atua Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Mafuta maia mo i matou i lenei taeao i le faavavau, faavavau lava. Amene. Amene.